tere tulemast vaatama Vestuudiseid ja ilusat pärastlõunat teile. On 5. oktoober ja õpetajate päev. Tänases saates võtame kokku kõik koolielu uudised. Eriolukord sulges koolid, kuid ei peatanud õppimist. Märtsist kuni suvevaheajani toimus õpe läbi nutiseadmete. Kuidas sai sellega ka koolipere hakkama? Nii, kas keegi saab mulle öelda, mis on 0,75 x astmes 4 tuletis? Robin, vaata, mis on näiteks. Tene. Elisabeth. Noh, öelge nüüd. See on meil... Täpsemaks hinnanguks pöördusime koolipsühholoogi Annika Tooma poole. Karantiiniperiood oli kahtlemata mentaalselt äärmiselt kurnav. Mõned said isoleeritusega paremini hakkama kui teised. No, kuna inimene on sisimas ikkagi sotsiaalne loomeks, siis väga raske on, kui sa ei saa lähedastega suhelda. Mõnda meist on tagasi naasmine tavarutiini äärmiselt ergutanud. Naasnud koolimaja on paljud õpilased laskunud kiiresti tagasi oma tavarutiinidesse, ilma et midagi oleks muutunud. Hiljuti võttis aset ka hoolekogu koosolek. Mäletamaks eelnevaid hoolekogu koosolekuid, näitaksime teile siin kohal ühte klippi. Tere tulemast hoolekogu koosolekule. Tänases päevakavas arutame kooli tulevast ekspansiooni. Me esiteks kavatseme lisada parkla, treeningsaalid ja ujula. Laiendame ka raamatukogu ja lisame keemiaklassid, mis oleksid adekvaatsed ja vastavad õppevajadustele. Isiklikel põhjustel me vajame ka helikopteri maandumisplatsi, mille pärast ei pole vaja muretseda. Ja me hangime selle raha lapsevanematelt, kes on väga lahked olnud. On teil küsimusi? Milles valmis saab? Varsti. Nüüd klipp selle aasta hoolekogu koosolekust. Tere! On tore, et me nii kriitilisel ajal oleme saanud taaskord hoolekogu koosolekule tulla. Soovin teatada, et meie ekspansioon on kohe kohal. Me oleme vanematelt juba paar aastat tagasi raha kokku saanud selle jaoks. Mõned on hakanud küsima, et kus see jääb siis. On teil ideid, mida neil öelda selle kohta? Ma kuulen vaikust. Kui ma mõtlen välja mingisuguse kirja, mida neile kirjutada. See saab väga krüptiline olema ja ma ootan vastukaja. Liigume edasi ainetundide uudistesse, alustades reaalainetega. Füüsika õpetajate puudus jätkub ning tegime intervju õpetaja Aasaga, et näha, kuidas tema sellega toime tuleb. Tere! Istuge! Kõige tähtsam on minu arvates ikkagist distsipliin. Palun tuuge kõik enda telefonid minu lauale. Kohe! Lisaks on väga tähtis seletada teemat arusaadavalt ja mitte kasutada liiga suuri sõnu. Hakkame kirjutama. Atomite kiirgus ja neeruspektrid on joonspektrid, seega võib atomi energia kuvandada ja loobutada ainult kindlate kvantumite viisi. Atomite kiirgus
kuumus ja meeldumisspektrid on joonspektrid, seega võib aatomenergiat omandada ja loovutada ainult kindlate kvantumite viisi. Kas oleks palun? Rääkides bioloogiast, leidsime ühe endistest õpetaja kuustiku õpilastest, kes nõustus meile lahkelt intervju andma. Alustuseks soovime teile palju õnne 30. juubeli puhul ja küsiksime teie endise bioloogia õpetaja kuustiku kohta. Ma tänan teid nende sõnadest. Ka kuustik pole unustanud minu juubelit ja paar päeva tagasi saats mulle meile, et ma võin maik järjel töö järgi teha. Sellest tööst on möödas juba 15 aastat ja see ei läinud väga hästi. Kas te tõesti lähete siis tööd järele tegema? Kahjuks ma olen sel päeval tööl ja kui ma seda kirjutasin talle, siis ma sain umbes 5 minuti pärast vastuse. See oli väga pikk kiri ja seal oli kirjas hoopis selline jutt. E-kirjas sisalduv teave, kaasa arutud manused on mõeldud ametialaseks kasutamiseks ning seda võivad kasutada vaid e-kirja adressaadid. E-kirjas sisalduvad teavet ei tohi ilma saata selgelt väljendatud loata edasi saata ega mis tahes viisil muuta. Tänan teid teie aja eest. Proovisime rääkida ka direktoriga isiklikult, kuid meie palve peale temaga rääkida käskis ta meili saata. Lisaks kommenteeris ta välja panemata kontrolltööde hindeid sõnadega. Homme tuleb hinne välja. Jätkates bioloogi uudistega. Hoolimata paperi puudusest on töölehed siiani väga populaarsed õpetajate seas. Aga hiljuti on märgatud suuri erinevusi õpetaja kuustiku ja õpetaja torvi töölehtedes. Paremal käel on näha 12. A õpilase ehk õpetaja torvi antud töölehte. Teisel käel näete aga õpetaja kuustiku ehk 12. B klassi õpilase töölehte. Olukorda kommenteerib 12. A-klassi õpilane. Kvaliteedi erinevus on silmapaistev, võiks öelda isegi, et tööd häirib. Värvilisel töölehel on kõik detailid näha ja seega ka tuvastatavad, aga töölehel, mille ma sain õpetaja torvilt, sulandub kõik lihtsalt ühte massi. Ja siiani pole ma näinud, et ükski õpetaja peale kuustiku jagaks nii kõrge kvaliteediga või värvilisi paljundusi. Täname intervju eest Paulat. Õpetaja Torv kui tuntud seenearmastaja on andnud välja uue muusikavideo. Näitame teile nüüd sellest klippi. Minu nimi Torv, mul on oma seenekord. Vestumi pedagoog, samuti mikoloog. Olen nii peene, metsasken seene. Mul sinus rohkem dominantseid alleele. Ole mu vaja tee piiti, niiti, tänab võtta teile, seine, riiki, seini vaja tunda, igat liiki, peaskele kinni, pole siiski. Jätkates reaalainete lainel. Õpetaja Kožina tuletab taas õpilastele meelde, et klassi peaks esenema eelkellaga, et alustada tundi õigeaegselt. Selles mõttes, kas see ei oleks oluliselt mõtekum kui selle asemel, et me iga jumala tõndi täpselt neid samu loenguid saaksime. Selle pärast, et meil kellaga ei tule, kui me lihtsalt alustaks tundi siis, kui päris kell käib. Ja kas te pole tähele pannud, et ta annab igale õpilasele täiesti eraldi raskusega tõid? Nagu selles suhtes... Vabandame, tehnilised probleemid. Hiljuti on märgatud õpetaja Aprit küünesalongist lahkumas. Peagi on oodata ka kuulsat õpetaja Apri catwalki.
viimase loona reaaliuudistest. Õpetaja Leoste on saanud taas kaebuse 12. B-klassi kohta. Lähme otse ülekandele tema klassi. Edasi humanitaariuudistesse. Õpetaja Maailmale on hiljuti kingitud originaalne Picasso teos ja sellest hetkest saati pole teda ilma selleta nähtud. Ja järgmiseks on meil tüdruk pärl kõrvarõngaga. Õpetaja, kui ma panin neid turbaniga? Pole hullu, saad pool punkti. Ei puudu! Vaadatakse silmadega, mitte näppudega. Õnnelik paar on hiljuti ka teatanud oma kihlumisest ja neid võib õnnitleda 3. Korruse kunstiklassi. Nüüd ühineb meiega stuudios õpetaja Veske, kes räägib, milline üks õige esitlus peaks välja nägema. Tere! Tervist! Milline on siis ikkagi üks korralik slaid? Ühel korralikul slaidi esitlusel ei tohiks kindlasti kirjasuurus langeda alla 28 punkti ja kindlasti tohiks ka slaidid olla pikalt teksti täiskirjutatud. Mina isiklikult soovitan pooltel slaididel kasutada ka pilte ja eriti oluline on oma slaidid enne esitamist üle kontrollida, et ei oleks uduseid pilte ega kirjavigu. Ja veel üks hea näpunäide on see, et kasutada heledal taustal tumedat teksti ja tumedal taustal heledat teksti. Siis on kõigile teksti ilusti arusaadav. Täname väga nüüd külastamast. Tänan teid, oli väga meeldiv. Nüüd ühineme õpetaja Parkteli tunniga. Läheb saada. See on nüüd suurriikide kaart. Siin on Venema. Ja Venemal oli absolutism. Seega nende juht oli Nikolai teine. See. Mis asja ma olen siia kirjutanud? Okei. Avaldus, ma võin selle ennatundi valmis. Aga mis mõjutas siis Eestit peale Eesti põhiseaduse kehtestamist? Õpetas, et on S-täht puudu. See on riigi keele. Ja see on tõi. Ja seda viimane sõna. Viimane sõna? Jaa. Tõesti on. Aga mis siis muutus? Eesti keel muutus ametlikuks riigikeeleks. Vale. Jätkame looga õpetaja Annasti klassiruumist. Kuna teid on ees ootamas eksam, peate leidma väga palju tsitaate ja valjendid erinevatest valdkondadest, mida saate kasutada oma eksamitöödes. Selleks peate leidma erinevaid usaldusväärseid artikleid ja allikaid. Nii, tähelepanu! Loeme ette lehekülg 82 alates Saksamaast. Isand Maris, palun alusta. Esine lause. Ma olen Morten. Vaid teile alusta. Saksamaa on valminud teostes köida Belgia peaaegu ülima piirin saavutatud tõetruudus, kus juures ei põlatud ka inetuse kujujaid ja annetajaid kujutavaid skulptuure, mis paigutati kirikutes selleks, et etnähtu kohtadele. Naumburgi toonkirikus Saksa TV-s paiknevad valitsepaari Eckehardi ja Utta figuurid 13. sajandist. Nii, aitäh. Nüüd palun anna sõna järgi edasi kellelegi, kellega sa kasuta sama tualettruumi. Ketle.
Kuid oleks ekslik näha Gooti skulptuurides ainult ülevust ja harmooniat. Hiliskooti skulptuuris eksistas traagilisi sündmusi, sõdadest, katkutaudidest ja tuleriididest tingitud ärev õhkkond keskajal ja skulptuuri palju nutvaid, vigastatud ja surnud inimesi. Aitäh! Ülejäänud lähte ise, teil on aega 15 minutit, 3 sekundit ja 28 millisekundit, pärast hakkame ülesandeid lahendama. Täname õpetaja Annastit oma tunni jagamise eest. Nüüd vestleme õpetaja Madisoniga. Lähme üle Ketlile, kes on koha peal. Oleme sisenemas hispaania keele klassi. Õpetaja ei andnud mulle paberit. Meilsin küll. Ta ei andnud mulle. Kaotasid ära? Ei kaotanud ära, ta ei andnud mulle lihtsalt paberit. Nii, ja pange kirja tõlke lause. Teete selle ära siis, kui te enda õpetatud. Anna ema suri ära, aga ta ei olnud väga kurb, sest ta oli pommakas. No see oli küll nüüd vana klass. Liigume edasi. Keieviga, et arutada spikerdumisskandaali. No tak! Viimasel ajal on väga palju spikerdamisi ja nüüd järgmine töö. Ma lendan üle klassi nagu eagle. Õpetaja, palun laulame täna! Nii, eelmiste tööde tulemused on väljas. Jürgen, tuuli võis, väga hea töö. Kaarel, no katastroof. Rein, see kord see hakkama. Kui te pääsid või ei? Ei, see kord oli täielik. Sinu puhul ma ootasin midagi enam.
Aleksander, väga halb. Triinu, kui see klassik, Triinu, please. Ootasin paremat. Kuidu klassitu Eilin, väga halb. Järel tööd on teisipäeval 7. tunni jääne. Täname info eest õpetaja tiime. Lähme üle meelelahutus uudistele. Näete otsekaadrit huvijuhilt Alla Eelmalt. Tere armas koolipere! Mina olen selle kooli huvijuht Alla Eelmaa. Järgmisena esineb meile Juhan Pärna. Tähendab! Kalli Silmene, sa ei oska lauda. Sind me enam lavale ei lase ja nüüd on aeg tundidesse minna. Meil viis mõttet aega veel. Aega tundidesse minna. Programm, mida vaatasite, on asendatud õpetaja Silla tunniga. Vabandame ebameeldivuste pärast. Nii, nüüd laulame! Tere tulemast matemaatika meeminurka. Esimene meem on meil integraalist. Alati unustatakse ära see kollane tibu plus C. Teine meem on meil ruutjuure võtmisest, kus unustatakse ära miinus lahend. Seda juhtub päris tihti, nii ei saa. Ja kolmas meem... Vabandame lapsilistab. Jaa, mis on? Tänan tähelepanu eest, see on minu poolt kõik. Järgmisena Robin Tugija spordiuudistega. Tere, vaatate spordiuudiseid. Tänane esimene lugu on meil otses Nelli Tigerist, kus oleme kinni püüdnud õpetaja Salmi ja õpetaja Tiisleri. Palun rääkige meile tänasest tunnist. Nii. Tänases tunnis õpilased jooksevad 3 kilomeetrit ning me mõõdame nende aega. Me võrdleme ka selle aasta aegu eelmistega. Tubli, tubli, pange lõpuni jooksuga! Nüüd aga saime info, et kohe-kohe on algamas koridori arvuti ralli esimene kiiruskatse, kus omavahel võtavad mõõtu õpetaja Torv ja õpetaja Veske. Selles kiiruskatsest lähemalt natuke rääkides, siis on tegu eriti lühikese kiiruskatsega, mis toimub silede pinnasega täis puitparketi. Ja palju õnne meie tänasele kiiruskatse võitjale. Nüüd on aga jõudnud stuudiosse ka õpetaja Alar Põllu koos Elisabeth Shaaniniga. Ja nemad siis räägivad meile karantiini ajast ja elust üldiselt. No nii, jälle me oleme siia kogunenud siis oktoobrikuus ja tere kõigile, kes mind ei veel ei mäletanud, siis ma olen Alar Põllu ja mina õpetan teile enese kaitselt. Ja enne kui me praktika juurde läheme, ma tahaksin teil küsida kõigilt, et mida teie arvasite sellest nagu digiõppest? See oli väga meeldiv aeg. Me saime kodus õppida, me ei pidanud teistega kokku puutuma, ehk siis... Meil on korona, no mõni võibolla sai, aga jah, mina ütleks, et see oli igati kasulik ja vajalik meile kõigile. Minu arvates on see kõik üle paisatud ja see jutt, mis sa räägid, on täielik nonsens. Inimese kohta on maailmas umbes 500 kilogrammi viiruseid ja mina olen ikka veel siin. Ma olen töötanud meditsiini valdkonnas, mul on magistrikraad. Ja ma tean, et ma tean, mida ma räägin. Jaa, aga seda enam te peaksite teadma ju, et see oli vajalik ja praeguses olukorras oleks ka mõistlik kanda maske. Nii et nagu ma ei saa aruda lihtsalt praegu vaidlet ise enda sõnadele vastu. Selles mõttes mina keeldun kandmast maske ja vesiire.
sellepärast, et ma arvan, et ma ei taha kanda midagi, mis võiks teha mulle rohkem halba kui head. Kuidas sa halba teeb? Reaalselt sa nagu, te ju kaitsete sellega nii teisi kui ka ennast ja samamoodi. Ma ei saa aru, nagu, millel te tuginete omadega. Jaanin, te noored ainult istute laua taga, sööte, õpite ja vingute. Kui mina noor olin, me lükkasime sõpradega trammi ümber ja Eesti sai taas vabaks. Kuidas see loogiline on? Kuidas see... Ja kahjuks on meie eetriaeg täna läbi saanud. Täna me 104. lennu poolt kõiki teid, kes ühinesid meiega ja ilusat õpetajate päeva teile.